es la tercera parte del video. Este es mi hermano que nació un huevito. No pescamos ni bosta, ni siquiera picaba. Más, saludar, el final del día. Todavía nos quedan unas horas. Unas horas. ¿Cuántas Quiero irme horas? a la casa, tengo un baile. ¿Cuántas horas más? El 15 de la Mayra. No, una hora más y nos vamos. No. Bueno, chao. Decí chao, Santi. Chao. Nos vamos sin dignidad, ni un pescado, ni en cacheuta, ni en el 4 carrizal. horas. Bueno. Chao.